Phooj ywg na, tus no ib tug me nyuam hluas nkauj na, muaj zog tshaj plaws na. Yog leej twg tsis tau muaj tus hlub ces noog tau kuv ne tsoom phooj ywg na. Tus no ces yog tus thib ib ntag lawm. Tag nrho cov me nyuam hluas nkauj ces tus no yog tus thib ib na. Puas hnyav na? Puas hnyav? Ob tug nram no yog me nyuam tub na, tab sis nws yuav tshaj tus me nyuam hluas nkauj no. Tus no tus kws muaj zog tshaj plaws ne tsoom phooj ywg na. Muaj zog tshaj plaws na. Cov kws nws heev heev ces cov kws nws thiaj kwv tau qos. Cov kws nws tsis heev ces kwv tsis tau qos li na. Muaj zog tshaj plaws na. Kwv kuj tau ntau saum no lawm, kwv tsis tau ntau saum no tsis muaj tus paab koj lawm. Rov qaab tuaj tshev tus hluas nkauj kwv na. Tuaj mas, tuaj. Kuv mus noog tus muam no saib nws kwv qos zoo li cas. Peb yam no ces heev tshaj plaws yam yam na. Mas koj hluas nkauj thiaj tseem ngaum hlob kwv lawm, koj tseem tsis txhaum me. Cov no mej kuv kwv yuav pum mas kuv tsis kwv ho li os. Yog tuaj paab mas tsis kwv xwb. Tib tug no txhaj muaj zog tshaj plaws na. Peb qhuas tus kws muaj zog tshaj plaws xwb na. Yog no ces khwv khwv laus tag plaub hau txwv tuaj ntau tshaj plaws ne yog no ne. Yog ne cov phooj ywg na, yim laus yim zoo nraug ne, 40 xyoo nyuam qhuav pib zoo na cov phooj ywg na. Yog kawg na. Leej twg muaj kev zoo siab no thov like ib teg na. Hais li no xwb, bye bye. Lub cev thiab lub ntsej muag lam laus xwb lub siab tseem mos na. Yog ib tug tib neeg txawj xav thiab muaj tswv yim heev thiab muaj txawj hais tshaj plaws na. Tab sis thaum no nws tsis kam tau nthuav nws zaj kws nws yuav piav tawm los na, me ntsis wb has has ces nws xav tau tias nws piav nws zaj tawm tuaj ces muaj tswv yim thiab txawj hais tsheej plaws na yawg no na. Cov phooj ywg, kuv ces thaum no tab tom xav tswv yim yuav hais na. Hais tau qub nco nruag. Es nug tau na. Yawg no nws hais nws zaj ces hais tau kws lawv cus yog tsa ntsej noog xwb na. Zoo ib yam li kab nqos quaj, kab rab ris nce tuaj noog xwb. Zoo li kab rab ris nce pob zeb xwb. Yawm no ces thaum no nws tab tom xav thiab saib yuav piav zaj twg tuaj txhaj li haum kwv tij phooj ywg lub siab na. Puab li nquag nas taub ris. Nej txhob xav nrog nrog cov phooj ywg nej saib es kuv tsis muaj tswv yim na. Thov nej cia li pab like ib teg xwb. Thov ua tsaug na.